ahorita abajo cuando lo pongo abajo. ¿Está grabando? ¡Tú! Puta, más caliente, va. Así, ahora ya no se apaga, esos troncos están prendidos, ya estoy en fuego. ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué hay más? Otra vez, ¿crees que sea algo? Ahora sí. Agarrar al bambú. Ay, solo me falta un conejo para hacer asado, man. Sale que hacer uno. Yo voy a armar la trampa para agarrar uno. Para Navidad, man. Ajá. Rico un conejo. Conejo al horno con papas. Y zanahoria, María condimentada. Ahora sí, bombeamos el palo, a ver si salen los zorros. ¡Ay, agarró el cable! Veas, agarrando el cable. No explota. Psycho, man. Así explota, man. Está una chispa. Lo corro de lado el cable. Sí. No, déjalo ahí. Porque ya bajó el fuego. Sí, ya se apagó. Quiere más fuego.